Gweleve o nijal var oldouar war bet, plantet e bet e pennar hel an nors, e nini a reste hag en negor memes eus ar gwenaduz o koz ama. Ken brudet a karet e ar banniel ze eo an dei, ken e jonj d'ur bentud e ur banniel engounel. Me ze ne ket gwir vat. Neus ket ken pel zo e oa bet dijinet ar gwenadu, e nantek kant tri varnugen, ga Morvan Marchal, barz, ezel eus strollad ar zeiz breur, a skrivanier vi breiz a tao kelaouen ar vroad elourien. Hervez pezelar e Morvan Marchal ne oa ket gant ar jonj mont var tachen ar politek pan oe saet ar banniel. Menet voe da stourm a da ginnig da vreiz on arwez modern. A setu penonz ebe levezon et Morvan Marchal gant banniel ar stadou unanet. E l'er ar steret en eus laket erminiget, unan eus ar wezioù kouz duket breiz. An nao banden a dalf kemen hag an nao eskopti kouz a voe be breiz. Pidir banden ven vid eskoptioù Kerne, Leon, Treger a Gwenet, da larede breiz izel, a pem banden zu vi eskoptioù Roazhon, Nanet, Dol, San Malou a Penthièvre e breizuel. Mat e gout ne ket bet en tanet an ol dud gant ar banniel-mañ d'or stu. Divenerien a hiskouz a gavenin re modern, a ba bet an emzao ne blije ket a dud zo. Met un toulat kelerioù keltiek zo bet prim o trapenin, ken koulz a strollat emre nourien breiz. Hag en nantek kant fer a tregont e voe bet gwelet o nijal var ti breiz e Stockholm e pad an diskouezadeg etre vroadel mar plij. Koulskoude ne voe ket mui gwell e mod a divenet gant ar penou braz memes e pad an eil brezel. Stanka ebe dispaket ar gwenadu a dalek ar bloavioù triugen evit stourmou ar vicherourien, ar manifestadegou, ar zevenadur, a var an tachenou sport! Gwell venin pa kemen abad en sport zo, a var bannielou bras a klub war vro. Evel Stad Roazhon, Morluzet an Orion, Club Basket Brest, a Club Rugby Gwenne! Gwell a roa, bremañ e teu var vel ez officiel var plakennou an olotoioù e breiz. E korfer ranvet en eus kavet Gwenadu Morvan Marchal e blas bakalon ar vretondet.